Lalu sebahagian binatang itu ada nang bisa ditiru kelakuannya. Sebagaimana binatang salah satunya yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, binatang yang diciptakan yang sangat memiliki banyak manfaat, seperti an-nahal, lebah, wanyi jar kita. Wanyi itu kan binatang yang memiliki manfaat untuk manusia. Allah menyebutkan, "Tsumma kuli minas samarati fasluki subula rabbiki dzulula. Yakhruju min butunihim syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifa." Lebah itu gawiannya memakan nang baik-baik. Dari hasil makanan yang baik, lebah itu mengeluarkan hasil atau madu nang baik. Yakhruju min butunihim syarabun, satu jenis minuman. Madu tuh kaya banyu, kaya minuman. Mukhtalifun alwanuh, warnanya belain-lain. Kadang madu tuh ada nang pina tahirang, ada nang pina apa takuning, warnanya lain-lain. Mukhtalifun alwanuh fihi syifa. Di dalam madu lebah itu ada obat, ujar Allah di Quran. Setiap binatang buas yang memiliki taring, maka akluhu haram, memakannya hukumnya haram. Harimau, singa, serigala, kucing hutan, kucing banua gin sama ai jua. Lo pang kucing hutan artinya haram, kucing banua kada, sama ai. Nya pada betaring jua bubuhannya ngintu. Nah, jadi secara garis besarnya bila binatang tu betaring, itu hukumnya haram untuk dimakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd, faqala al-musannif hafizahullahu ta'ala wa ra'ahu wa nafa'ana bih wa bi ulumihi wa asrarihi fid daraini amin, ila an qal. Khatimatul kitab, penutupan atau batamat kitab. Nas'alullah husnal khatimah. Dengan fasal ini, yakni kasih sayang kepada binatang, maka berakhir pula risalah ini. Dengan pembahasan hak-hak binatang nang kita bahas setengah bulan yang lalu itu, jar sidin, sampai di sinilah berakhir kitab yang aku tulis ini. Nah, pada intinya yang dicerita hak-hak binatang semalam itu, kita disuruh untuk berakhlak, beradab sampai kepada binatang sekalipun, di antaranya menyayangi mereka. Karena ujar hadis Nabi, "Ar-rahimun yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama." Itu hadis Nabi lah. Setengah bulan yang lalu ulun tasalah sambat itu hadis kudusi, hadis Nabi itu. Nang ujar Nabi, orang-orang yang bersifat kasih sayang itu mereka disayangi oleh Allah. Maka apabila kita ingin mendapatkan kasih sayang orang-orang nang di langit, khususnya para malaikat maksudnya, amalannya irhamu man fil ardi, menyayangi makhluk-makhluk Tuhan nang ada di bumi, baik dari jenis manusia maupun jenis binatang. Nah, maka adab-adab itu atau hak-hak binatang itu sudah kita bahas pada setengah bulan yang lalu. Kemudian sebagai tambahan daripada pelajaran ini, bahwa Allah Ta'ala itu menciptakan binatang sebagai bentuk kesempurnaan ciptaannya. Kalau pian handak melihat, binatang-binatang itu kan muhanya lain-lain, kalakuannya lain-lain. Bahkan dari binatang itu sendiri, ada sebahagian binatang nang sifatnya kawa ditiru oleh manusia. Kada nang artinya pukul barata toh, artinya bila manusia nih jar kaya binatang kada baik, bukan pukul barata kaya itu. Cuma secara umum bila manusia menyerupai binatang tuh jelas kada baik. Misalnya manusia menyerupai kalakuan warik, itu kada baik. Kelacong-kelacong kacang urang diputek. Kujuk-kujuk ke hulu ke hilir, duit urang diambil. Itu kan kalakuan warik nang kaya itu. Nah, nang itu jangan diturut. Kalakuan hayam jangan tapi diturut. Kikih, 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 patok ampun urang bepadah kada. Nah, itu kalakuan hayam. Kada tahu di halal haram, patok tarus, itu hayam. Tapi hayam tu gin ada baiknya lah. Baiknya hayam bangun tasungsung pada kita. Bahkan manggarak kita bangun subuh. Nah, itu baiknya inya pulang nih. Nah, lalu sebahagian binatang itu ada nang bisa ditiru kalakuannya. Sebagaimana binatang salah satunya yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, binatang yang diciptakan yang sangat memiliki banyak manfaat, seperti an-nahal, lebah, wanyi jar kita. Wanyi itu kan binatang yang memiliki manfaat untuk manusia. Allah menyebutkan, "Tsumma kuli minas samarati fasluki subula rabbiki dzulula. Yakhruju min butunihim syarabun mukhtalifun alwanuhu fihi syifa." Lebah itu gawiannya mamakan nang baik-baik. Dari hasil makanan yang baik, lebah itu mengeluarkan hasil atau madu nang baik. Yakhruju min butunihim syarabun, satu jenis minuman. Madu tuh kaya banyu, kaya minuman. Mukhtalifun alwanuh, warnanya balain-lain. Kadang madu tuh ada nang pina tahirang, ada nang pina apa takuning, warnanya lain-lain. Mukhtalifun alwanuh fihi syifa. Di dalam madu lebah itu ada obat, ujar Allah di Quran. Dan Nabi pun menegaskan di antara tiga obat, salah satunya kata Nabi, syurbul asal, meminum madu. Nah, itu menjadi obat penyakit yang ada di batang tubuh kita. Ada ampat kalakuan wanyi nang patut ditiru oleh manusia. Ada ampat kalakuan lebah yang patut ditiru oleh manusia. Satu, lebah kada mau makan kecuali nang baik-baik, dari saripati, kambang, bunga, atau buah nang bagus-bagus. Disedotnya kena, syut, masuk ke dalam parutnya. Nah, ini pelajaran gasan manusia. Ujar Nabi, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban." Allah Ta'ala tu maha maha baik, maha bersih, maha suci, tidak menerima kecuali yang bersih. Baik dari segi amalan khususnya. Lalu kemudian Allah menyambung, "Wa innallaha amaral mu'minin bima amaral mursalin." Allah Ta'ala memerintahkan kepada orang yang beriman seperti mana Allah memerintahkan kepada para rasul. Apa perintah Allah? Ya ayyuhar rusulu kulu minat thayyibati wa'malu shaliha. Hai para rasul, kulu minat thayyibat, makanlah nang baik-baik, nang halal, nang bagus, nang baik. Wa'malu shaliha, hanyar baamalan. Makanan dulu dipastikan kehalalannya, hanyar baibadat. Maka ibadat kita akan bisa diterima oleh Allah. Ini sifat wanyi, kada mau memakan kecuali nang baik-baik. Saripati bunga aja nang diisap oleh wanyi itu, lalu masuk ke dalam parutnya. Apa pelajarannya gasan manusia? Manusia bila handak makan wajib memastikan kehalalan dan kebaikan makanan tersebut. Biar halal tapi kada baik, jangan dimakan. Nasi halal tapi basi, jangan dimakan. Itu kada baik ngarannya. Halalan thayyiban, itu nang dimakan. Napa halalan thayyiban tu, Guru, jar? Wong Solo berarti lah. Wong Solo tulisannya napa? Halalan thayyiban. Halal baik, biar baik tapi kada halal, jangan. Roti, baik rotinya, tapi hasil cuntanan, jangan dimakan berarti, karena inya kada halal. Atau dagingnya bagus tapi kada halal, daging baboy, jangan dimakan. Nah, pastikan makanan kita nang halal. Tiru gawian wanyi. Dua, wanyi itu mengeluarkan sesuatu yang sangat manis dan bermanfaat untuk manusia, yaitu madu tadi. Apa pelajarannya? Jadilah manusia yang mengeluarkan dari diri kita ini sifat, perkataan maupun kelakuan yang baik-baik haja. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia nang paling manfaat, manusia yang paling baik itu adalah manusia yang paling manfaat kepada orang lain. Pandiran baiki, kalakuan dibaiki. Kaitu wanyi itu inya. Berkat makanan nang baik, akhirnya mangaluar kalakuan nang baik. Itu wanyi itu kaitu. Manusia kaitu jua. Karena disebutkan dalam khobar, fafil khobar, man akalal halala ata'at jawarihuhu sya'a am aba. Siapa nang makanannya halal, anggota badannya pasti berbuat baik. Dari makanan nang halal akan membuat batang tubuh kita melakukan amal yang soleh atau taat. Jadi yang kedua, sifat daripada lebah itu adalah mengeluarkan sesuatu yang manis, yakni madu, dan bermanfaat kepada orang banyak. Tiga, sifatnya lebah itu di mana lebah baulah sarang, kada pernah maulah dahan patah. Silahkan pian cek di mana-mana. Walau dahan tu halus banar, kada suah patah. Karena lebah bisa menyesuaikan antara kekuatan ranting atau dahan itu dengan berat atau bobot sarang inya. Itu hebatnya lebah. Di mana lebah bahinggap, kada suah maulah dahan patah. Apa pelajarannya gasan kita? Di mana pun kita badiam, jangan maulah tumbur. Di mana pun kita badiam, jangan maulah hual lawan urang. Akur-akur haja tuh. Diam di Anjir, rasuk wan urang. Diam di Banjar, rasuk wan urang. Diam ka hulu sungai, rasuk. Jangan badiam ka banua urang, jadi tikus banua. Gara-gara inya ada, rumah urang kada aman. Gara-gara inya ada, hayam urang kada bagawar, hilangan. Nah, itu kan ngarannya maulah dahan patah ngarannya, di mana bahinggap patah dahan. Kalau wanyi, kada mau kaya itu inya, inya kada bisa mahual lawan urang. Nang kaampat, sifat wanyi. Bila inya diganggu, wanyi akan bersatu melawan si pengganggu. Kalau harga dirinya dilecehkan, rumah tangganya diganggu, lebah akan bersatu membawai pasukan dan kekawanannya untuk menyerang yang mengganggunya. Bila pian kada percaya, buktikan malam ini. Tawak sarangnya situ. Pian manawak sebiji batu ja, tok, tawak. Nang kaluar berapa? Ah, bisa 1000 nang manyasah pian. Bukah ka sungai, ya hadanginya di atas. Nah, hadanginya dulu. Benyalam pian, cup, sarangnya dulu. Benyalam ka bawah, hanyar salamat. Pas wanyinya pintar, hadanginya bapupuluh menit di atas. Harau sorang nang mati di bawah banyu. Nah, itu sifat wanyi. Ampat buting tu salah satu ja, sebahagian daripada sifat wanyi yang baik untuk ditiru oleh manusia. Jadi sabarataan binatang itu bukan memiliki sifat jahat semuanya, tapi binatang pun ada memiliki sifat-sifat yang baik untuk ditiru oleh manusia. Nah, kemudian binatang yang Allah ciptakan ini ada di antaranya yang halal untuk dikonsumsi, untuk dimakan, ada pula yang haram untuk dimakan. Nah, sebagaimana sabda Nabi, ni anu, sebahagian daripada binatang-binatang haram lah, nang perlu jua kita ketahui nih. Nabi menyebutkan di dalam hadis riwayat daripada Sayyidina Abu Hurairah, beliau meriwayatkan hadis, ujar Nabi, "Kullu dzi nabin minas siba' fa akluhu haram." Setiap binatang buas yang memiliki taring, maka akluhu haram, memakannya hukumnya haram. Harimau, singa, serigala, kucing hutan, kucing banua gin sama ai jua. Loko pang kucing hutan artinya haram, kucing banua kada, sama ai. Inya pada bataring jua bubuhannya ngintu. Nah, jadi secara garis besarnya bila binatang tu bataring, itu hukumnya haram untuk dimakan. Nah, makanya ada orang betakon, apa hukumnya jar makan tupai? Tupai itu bataring. Tupai itu bataring. Maka jar ulama hukumnya haram. Dengan taringnya itu inya bisa menggigit macam-macam. Bahkan niur haja baluang dapatnya taring tupai itu nah. Nah, warik mintu jua. Apa ja hukumnya makan warik? Haram. Karena warik tu bataring. Bahkan ulun pernah mendangar salah seorang guru membacaakan daging yang paling jahat setelah babi itu daging warik. Lahmul qirdun, lahmul qirdi, lahmul qirid, daging warik itu daging yang paling jahat setelah daging babi. Ada anjing tu najis nang ganal nomor dua setelah babi. Tapi mun untuk urusan daging, ada nang tajahat pada daging kuyuk, daging warik. Jadi, kenapa kalah ulama tu maka memasukkan daging warik tu tajahat setelah babi? Mungkin karena apa yo, ada kandungan di dalamnya itu kah nang kada bagus. Habis itu mungkin bisa jadi manusia tamakan daging warik, kalakuan maniru warik. Nah, itu nang paling kada baik dah. Jadi jangan pina aneh-aneh lah handak mararasai daging warik. Ulun pernah batakon lawan urang nang bisa makan. Maksudnya dalam tanda kutip orang yang non Islam. Mana jar ulun nyamannya daging warik lawan daging hirangan? Hirangan tahu lah pian, nang saraba hirang tu awaknya, tapi jenis warik jua. Tanyaman hirangan jar. Warik tapahit seikit jar. Kalau hirangan tamanis jarnya, ujarnya. Nah, kita betakon tuh, tapi sama-sama haram lah. Sama-sama haram. Kemudian lagi dalam riwayat lain Nabi bersabda, dalam riwayat sahabat meriwayatkan, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akli kulli dzi nabin minas sabu' wa an kulli dzi mikhlabin minat thair. Rasulullah melarang, melarang di sini dalam artian haram, memakan binatang yang memiliki taring dari jenis binatang buas dan binatang yang memiliki cakar, cakar yang kokoh, yang kuat, minat thair, dari jenis burung. Makanya makan burung halang itu haram. Apa hukumnya makan halang ya? Luku ai dapat halang tambunau di pahumaan. Kulik, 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 kulik. Ja halang. Jar urang tuha bahari bila halang tu ja kulilik-kulilik di atas rumah urang tu ada nang handak mati tu ja. Nah, ampun rumah, ujar. Nah, iyanya tu urusan mati Izrail. Halang kada bakawan wan Izrail. Makan halang haram hukumnya. Termasuk rajawali. Kira-kira mun pian tatamu rajawali, pian sumbalih lah? Kada boleh, rajawali itu haram dimakan. Haram. Burung anu pang, burung punik. Punik kah nang di film tu nang baapi awaknya gitu? Tu ada lah ngitu burungnya gitu lah. Ha, napa tah? Phoenix, phoenix kah? Oh, phoenix, salah baca kok, punik ja kok. Burung phoenix ja kanakan nang awaknya banyala bisa baapi ya lah. Wah. Itu gin haram jua dimakan. Luku ai ada. Pian tamakan nintu haram ta. Cari burung nang nyata-nyata halal-halal aja, buburak, bantiong, balibis, burung paling sugih ta, kawa nukar bis, balibis. Nah, kemudian ada dalam riwayat lain, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an aklil jallalah wa albaniha. Rasulullah melarang memakan binatang jallalah dan susunya. Apa yo jallalah tu ya? Jallalah itu binatang nang halal dimakan sebujurnya. Tapi inya ini hidup di lingkungan kotor. Makanannya makanan najis. Misal, kambing. Tapi kambing ni badiam di padang sampah. Mamakani nang rigat-rigat, imbah itu awaknya kada bisa mandi, kada bisa dibarasihi, disimbur-simbur. Diam padang sampah pang, kambing liar ni nah. Di mana TPA, tempat pembuangan akhir sampah tuh. Situ kambing ni badiam, macam-macam dimakannya. Bahkan tahi-tahi gin dimakaninya. Misalnya nih, kambingnya halal kada asalnya? Halal. Tapi karena makanan inya nang kada baik, itu disebut kambing tadi masuk kelompok jallalah. Maka memakan dagingnya kada boleh, memakan susu, minum susunya kada boleh. Kaya apa guru jar, sayangnya kambing tu mun kada boleh dimakan. Ada cara menghalalkan dengan cara istibro. Istibro tu jaka bahasa urang anu, dikarantina. Kawa kambing nang pamakan kada baik tadi, pamakan nang rigat-rigat, nang najis-najis dimakannya. Itu jadi kada boleh itu karena mempengaruhi kepada dagingnya bisa bebau, kada nyaman dimakan, susunya pun kada manis, acem, acem susunya, kada nyaman dan kada sehat. Makanya dilarang oleh Nabi. Supaya kambing itu tetap bisa dimakan, maka caranya dikarantina. Paham pian dikarantina? Kambing tu ditangkap, buat ka kurungan. Kita gaduh, kita barasihi dulu, barii makanan nang halal, nang pasti baik, kumpai, barii. Ada nang manggaduhnya puluhan hari, handak apik banar tu 40 hari pian gaduh kambing tu. 40 hari itu bagus banar. Tapi ada sebahagian guru mamadahi 3 hari gin cukup jar sidin. Mangarantinanya nih, karantinanya. Tapi mau handak bagus puluhan hari. Bila sudah kambing tu makanannya bagus lo, inya berproses dalam parut. Kumpai haja nang masuk ke dalam parutnya nih, kumpai, burger, pizza nang masuk. Misal, bagus dah makanannya, maka insya Allah dagingnya tu berubah jadi baik, susunya jadi nyaman, boleh pian makan. Tapi kalau belum dikarantina, kada boleh dimakan. Paham kah? Itu jalalah ngarannya. Hayam kah kaitu jua. Luku ai. Hayam bakawan lawan babi sakurungan. Bakawan wan babi, tahi babi dipatok, makanan babi dimakan oleh hayam neh. Jangan langsung disumbalih pian makan, jangan. Dikarantina dulu. Ayamnya ni dikarantina, hanyar kena pian sumbalih. Nah, paham lah? Nah, dikarantina dulu ayamnya. Nah, ingat nah kisah hayam dikarantina nih. Bulan Safar itu biasanya tanggal 5 bulan Safar itu haul Datu Taniran Kandangan. Datu Taniran tu kan ngaran sidin Sa'duddin atau Muhammad Thayyib bin Mufti Muhammad As'ad bin Syarifah binti Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Datu Taniran Kandangan, salah satu waroknya beliau, warok tu artinya kehati-hatian sidin dalam urusan halal haram. Bila sidin handak makan hayam, sidin kada langsung manyumbalih, mambarasihi, dan mamasaki. Kada. Sidin bah nukar hayam, ni hari ini nah, tagaritik hati handak makan hayam. Datu Taniran nukar hayam. Imbah nukar hayam, digaduh sidin sahahari dulu. Dimakani sidin dengan baras atau dengan makanan ayam yang pasti kehalalannya diketahui oleh sidin. Saharian dah hayam ne wadah sidin, hanyar isuknya disumbalih, hanyar dimasaki oleh sidin, hanyar tamakan hayam. Itu Datu Taniran. Saking hati-hatinya. Padahal ayam nang ditukar sidin ni di kampung tu digaduh oleh orang yang bujur-bujur manggaduh jua. Tetap sidin bajaga, kada handak makan kecuali ayam itu digaduh oleh tangan sidin sendiri. Itu Datu Taniran. Nah, apalagi nang binatang ini, ayamnya takawan lawan babi misalnya, makani tahi dipatok-patok. Nah, itu tuh harus dikarantina dulu, baru boleh untuk dimakan. Tuh bahasa Arabnya jallalah. Jallalah ngarannya. Kemudian dalam sabda lain, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Khamsun fawasiq yuqtalna fil haram." Ada lima binatang yang disebut fasik. Binatang tuh kada baik. Lima. Yuqtalna fil haram. Boleh dibunuh walaupun di tanah haram. Kan di tanah haram tu kan Mekah, Madinah, kita kada boleh babubunuh binatang di situ. Kalau pian misalnya melihat burung merpati tarbangan situ, tangkap, sembelih ke kamar, kada boleh. Tapi ada lima macam binatang nang di tanah haram pun boleh untuk dibunuh. Sebut saja pertama al-fa'rah, tikus. Luku ai ada di hotel, tikus, matii. Walau di tanah haram, kada apa-apa. Tikus. Kemudian wal aqrab, kalajengking. Kalajengking di dalam ulas tilam. Pas rahatan di Makkah, kada pian matii lah. Busiah rahatan guring saurang sangatnya. Nah, biar di Makkah kalajengking, bulih dimatii. Wal hudayya, burung elang. Wal ghurab, gagak, burung gagak. Wal kalbul aqur, anjing yang galak. Anjing nang galak ini banyak artinya. Ada sebahagian ulama menjabarkan anjing nang galak tu kada hanya anjing, tapi tamasuk harimau, singa, apa haja nang galak-galak jar, nang bisa mencelakakan, itu bulih haja dibunuh artinya. Nah. Kemudian lagi, ada binatang-binatang jua yang boleh dibunuh. Nang di atas tadi bagiannya yang haram dimakan lah. Ada ini dijelaskan yang boleh dibunuh. Di antaranya ujar Nabi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara biqatlil waza'. Nabi menyuruh membunuh cicak. Cicak tu termasuk tokek dan dangsanak-dangsanaknya. Cacak tu paling mirip lawan tokek ai. Tu disuruh Nabi membunuh. Kana yanfukhu ala Ibrahim alaihi salam. Kenapa cacak disuruh dibunuh oleh Nabi? Karena inya maniupi api gasan membakar awak Nabi Ibrahim. Padahal sapa ada titiupan cacak tu? Gara-gara kalakuan inya nang sadikit jahat ini, seumuran inya dicap sunat dibunuh cacak itu. Bahkan ada apa, padilat menyebutkan bila nimbak cacak to, sakali mati, 100 pahalanya dapat. Sakali timbak, langsung mati kakanakan ai. Mulai malam isuk nah nukar timbakan cacak. Malaran bapahala. Maguru nang balum balik ni bapahala jua lah jar. Nang balum balik ni, inya balum badusa. Bila inya bagawi kabaikan, abahnya wan umanya nang dapat pahala. Nah, malaran ai maulahakan pahala abah. Nah, halus-halus nih. Nukar timbakan cacak. Nah, dum, timbak. Langsung mati cacak. 100 dapat pahalanya. Bila tadua kali hanyar mati, bakurang rasanya salawi, mun kada salah ah. Misalnya nimbak cacak to, tup, tup, dua kali, tup sakali, kada mati, timbak pulang, tup, dua kali, hanyar mati, 75, mun kada salah pahalanya. Mun kada salah. Intinya bila mamatii cacak napa? Bapahala. Pahala itu matii cacak. Disuruh Nabi membunuh yo. Nah, babalikannya nang kada bulih dibunuh, lalak. Paham lah pian lalak? Katak. Bahasa Kalua lalak. Katak, kodok. Kodok kada bulih dibunuh. Kanapa kada bulih dibunuh, jar? Ada sebahagian menyebut kodok ini, jar, manyimburakan api Nabi Ibrahim lawan lidahnya itu, cuf, jar, anu, apa ngarannya, disamburakannya banyu, jar. Ada toh kaya itu. Kada bulih memakan lalak. Bahkan ada riwayat hadis, salah seorang tabib atau dokter datang ke hadapan Nabi menjelaskan lalak ini, kodok ini bagus gasan obat ini, ini. Jar Nabi, jangan, jangan baobat lawan lalak. Artinya jangan sampai lalak tu dibunuh. Jangan. Itu dilarang oleh Nabi untuk membunuh kodok. Ulun pernah tatamu kakanakan mamainakan kodok. Kodoknya ini, anu, apa, buatinya, napa nang kambang api itu, nang meledak nintu, mercon kah? Nah, nang besumbu nintu, buatinya di muntung lalak, ngolnya jurang ini. Handak nagur tapi sudah meledak. Nah, bukahan kanakan, beu, meledak, tahambur parut lalak. Marasnya inya, haram pian bunuh lalak, jar Nabi, kada bulih dibunuh. Dimakan pang, makinnya ai. Dibunuh aja kada bulih, apalagi dimakan, kada bulih itu. Sama ai jua. Cari nang lain aja. Banyak aja kalo anu lalak palsu wahini. Kodok palsu banyak lah. Nah, nukar kodok palsu aja. Jangan dibunuh, kodok jangan dibunuh. Nabi melarang untuk membunuhnya itu. Dimakan kada boleh lah, karena kodok itu binatang amfibi, hidupnya dua alam. Nya dalam aturan fikih itu lo, bila binatang nih hidup di dua alam, itu haram untuk dimakan. Contohnya kayak buaya, pasti dah. Buaya tuh mana betaring, mana buas, di banyu hidup, di karing hidup. Haram dimakan. Biawak sama. Di banyu hidup, di darat hidup. Pertanyaan berikutnya, kapiting. Ayo, kapiting halal kah haram kah? Kapiting haram, makan kapiting. Kapiting lawang. Taguk situ kapiting mun kawa. Coba dangari ju ulun tadi napa? Kapiting. Lain kepiting. Kepiting ni khilaf ulama lah. Ada nang maharamakan. Kanapa alasan maharamakan? Kalau kada khilaf, di sabilal haram tu kapiting. Rajungan nang halal. Rajungan tu mirip-mirip ai wan jenis kapiting, cuma inya setumat ja hidupnya di karing, mati. Kalau kapiting tu kuat. Lalu ada nang menghukumi haram jar makan kepiting. Tapi Majelis Ulama Indonesia mengeluarkan fatwa halal makan kepiting, dikaranakan jar kepiting tu tetap sejenis dengan bangsa-bangsa rajungan dan inya bahinak lawan insang jua. Bila insang itu sudah kada kana banyu lagi, tumat ai lagi, mati ai jar, ujar fatwa itu. Jadi mun pian handak makan, makan ha, tapi mun ulun kada. Ulun kada makan. Nang jelas kada tapi bisa. Itu dulu. Jaka katuju sako, mau ai nukar kapiting tarus. Lawan lapah mancatuk nintu. Lawas mancatuknya pada makannya. Takoi, takoi mancatuk nang cangkangnya ngintu. Dagingnya bilang babaya sangkut ai. Nah, kalau rajungan itu halal jar. Kalau binatang-binatang laut itu secara umum halal lah. Nang disebut dalam Quran, "Uhilla lakum saydul bahri." Dihalalkan bagi kalian binatang-binatang laut. Halal. Dengan catatan binatang tersebut tidak memiliki racun waktu dimakan, kada mencelakai lawan kita bila kita memakan. Halal semuaan. Walaupun kainanya kita akan menemukan ada perbedaan pendapat. Ya, mun bangsa-bangsa iwak itu halal aja berataan. Ada nang batakun, ikan piranha halal lah guru jar. Tahu lah pian ikan piranha? Piranha tu unjuki ja, sapi gin habis makannya. Saking ganasnya itu iwak piranha, halal dimakan. Ngarannya inya iwak, tetap halal. Tapi pertanyaannya, sangguplah pian makan piranha? Daging manusia makannya, sapi makannya, apa aja makannya terus. Tapi piranha tu kadada di Anjir. Piranha tu tuh di Sungai Amazon, di Amerika. Itu nah ada. Handak marasai, cari ke sana. Cangkalan. Halal aja, barataan iwak halal. Dan semua binatang laut, mengingat firman Allah itu tadi secara umum, itu dikategorikan halal seberataan. Bahkan jar, sekalipun rupaannya mirip dengan binatang darat, tetap halal. Contoh, anjing, anjing laut, singa laut, penguin. Itu kan binatang-binatang itu jua. Penguin tuh di mana hidupnya? Dua alam seolah. Ini nang spesial di banyu nih. Anjing laut bahkan. Tapi itu khilaf jua pang lah, ada nang madahakan kada bulih tatap jar. Ada nang membulihakan tapi harus disumbalih jar. Kaya anjing laut tuh, karena inya mirip wan anjing, anjing cuma kada najis nang kaya anjing, kada. Inya hidupnya di laut. Ya itu tah. Nang berbeda dengan misalnya ular, nah itu kada kawa kita, sebab ular itu bisa beracun dan kada baik untuk tubuh. Nah, kira-kira gin, amun misal ada nang mamadahakan anjing laut halal misalnya, kira-kira pian tamakan lah anjing laut tuh, kira-kira tamakan lah? Banyaknya lagi iwak tongkol, iwak nang bandeng, banyaknya. Baapa bemakan kuyuk laut ngintu? Malah lain ha. Bahkan jar, amun rupaannya mirip manusia gin, mun hidup di laut, kada apa-apa dimakan jar. Ikan duyung. Eh, ikan duyung mirip manusia kada? Mirip-mirip manusia jar. Purun lah kira-kira pian makan ikan duyung? Pian tetamu ikan duyung, apalagi ikan duyungnya Diana Pungki, bungas banar nintu. Kada purun kira-kira memakan lah? Film apa nintu? Si Abut, Abut kan itu siapa nang Bahlul Lente ja, nang bahari tah. Film kakanakan bahari, nang Putri Duyung. Ingatlah, Diana Pungki bintang filmnya. Nah, tuha ada Diana Pungkinya wahini. Bahari itu filmnya kan Jin dan Jun. Siapa? Jini oh Jini itu Diana Pungki leh. Oh, nang Putri Duyung siapa? Ayu Azhari. Oh, Ayu Azhari. Hafal Sarwani teh. Oh. Ayu Azhari lah, Ayu Azhari. Bahari itu Jin dan Jun, Tuyul dan Mbak Yul, Putri Duyung, Jini oh Jini. Nah, itu ketuju banar ta. Saras 808. Nah, iya ta, Satria Baja Hitam, Power Rangers. Mbah itu ubah Ninja Ranger jadinya. Ultraman tuh kada tapi ada belum. Ultraman tadudi. Beli Ultraman Dino, Ultraman Ribut tuh tadudi nintu. Apalagi bubuhan nang wahini napa, nang kakanakan nang wahini itu napa, nang bakalahi-bakalahi wahini nang batimbak tuh napa. Ada tahu lagi kanakan nih HP aja. FF, Mobile Legend, ya ada ta, iya banget ta. Main ML, FF gawian buhannya. Ya Allah, takuni mengaran malaikat 10 kada hafal, tapi bila takuni bintang Mobile Legend hafal banar ta. Nah, jadi binatang-binatang laut itu secara umum lah halal-halal aja untuk dimakan. Ada jua nang betakun, anu, napa hukumnya guru ja minum kupi luwak? Ada jua. Luwak itu kan binatang, bahasa kita napa ya luwak ya? Musang lah. Model karah, karah jar urang Kalua karah. Bila inya lalu tuh bau pandan. Bau pandan, bau nang hijau tuh napa pandan lah pian nyambat sini. Bau pandan. Karah itu makanannya biji-bijian. Tamasuk luwak itu bisa mamakan biji kopi. Jadi kopi itu dimakannya lah masuk ke dalam parutnya. Kena behira inya, biji kopi itu kada pacah. Biji kopi itu kada pacah. Tetap seutuhnya biji kopi. Begulung lawan tahinya. Nintu nah. Ai liwat burit luwak eh, Pak. Kaya apa jar hukumnya minum itu? Nah, kalau memang keluar di luang buritnya itu berbentuk masih biji kopi, berarti kopinya tuh terkena najis. Tinggal dibersihkan, nang kena anu nih, mutanajis nih, dibersihakan urang. Lalu kemudian imbah bersih, suci, hanyar kopi itu dihancur urang, ditumbuk, ulah urang kopi, ngarannya kopi luwak. Larang sacangkir tuh ada nang setengah juta, ada nang apa berapa juta harganya. Nang asli kopi luwak lah lain, kopi luwak nang di warungan saset tuh lain. Ngarannya warai kopi luwak nintu. Isinya kopi bubuk jua. Halal aja, asal memang kopinya tadi kada hancur. Mun kopinya sudah hancur, nah tuh tahi ngarannya kada kawa. Inya luwak tuh jar sistem ininya kada kawa mahancur nang biji kopi itu kada kawa inya mahancur. Jadi kaluar tetap utuh. Nang kaya inya makan, kaya itu pang kaluarnya. Nah, itu tah. Kopi luwak. Tapi ulun tatap ai kada nginum lah. Ulun kada nginom pang, biar ditraktir urang kada nginom, kaganangan inya bahira. Pai hakon kopi luwak. Nah, kemudian ada lagi Rasulullah melarang membunuh binatang-binatang seperti jar Nabi, naha Rasulullah an qatli arba'in minad dawab. Nabi itu melarang membunuh binatang nang ada di muka bumi ini, di antaranya an-namlatu, samut. Samut tu jangan dibunuh amun kawa, kecuali semut itu merugikan. Bila kada dibunuh nene, pacang jadi balambika rumah saurang, disaranginya. Paham lah pian balambika? Lambika tu nang tinggi tanah basusun, diulahnya sarang samut. Jangan sampai itu tuh merugikan kita ngarannya. Selama semut tidak merugikan, kada boleh dibunuh. Biarkan inya hidup. Kalaupun harus membunuh, jangan membunuh samut dengan cara yang dilarang, seperti membakar inya, tumpahi binsin, sirau lawan pancis. Kada boleh itu. Haram hukumnya menyelukut inya, membakar inya. Tapi kalau handak mamatii, carikan kapur ajaib, boleh. Atau napa? Samprot pakai Baygon, boleh. Kemudian wan nahlatu, lebah, kada boleh jua dibunuh. Lebahnya jangan dibunuh. Mun maambil madunya pang, boleh ai. Maambil madunya. Tu guru ai ja urang bisa mamakan sarang lebah ja lawan madu-madunya, boleh lah. Sarang wanyi dimakan lawan madu-madunya tu boleh lah. Boleh amun wanyinya kadada lagi di situ. Selama masih, napa ngarannya, nang larva kah urang nyambat, nang kaya hulat-hulatnya ngintu ada, kada boleh dimakan nintu. Harus dipisahkan dulu. Dari sarangnya tu dipisahkan dulu, baru boleh untuk dimakan. Jangan sing makan-makan pian. Ada nang batakun, anu, boleh lah ja makan hulat sagu? Hulat sagu, boleh lah? Kada boleh. Ulun batakun lawan pian, sanggup lah pian makan? Jijik lah. Binatang tu bilanya jijik termasuk haram. Bila jijik termasuk haram itu. Nah, itu termasuk khaba'ith ngarannya, khaba'ith. Anu, jijik, jijik banget. Nah, jadi wanyi kada boleh dimakan. Kemudian wal hudhud, burung hudhud. Burung hudhud tu pian cari di Google kena lah. Bila melihat burung kaitu bentuknya, tu hudhud tu ngarannya. Itu haram dibunuh. Karena hudhud ini sahabatnya Nabi Sulaiman. Nang membawakan kabar berita, di sana, wahai Nabi Sulaiman, ada kerajaan yang dipimpin bibinian, ngarannya Balkis. Inya menyembah matahari kah Balkis tu? Nah, itu harus pian dakwahi kaina. Maka yang akhirnya Nabi Sulaiman menaklukkan Ratu Balkis itu. Itu lewat informasi burung hudhud. Nah. Kemudian lagi ada burung nang kada boleh dibunuh, namanya surad, was surad. Burung suradi. Burung suradi itu ya mungkin halus-halus jua burungnya, mirip-mirip burung kakaladian kaitu kan, mirip-mirip, cuman bila handak tahu bentuk aslinya, takuni Google. Google tahu kaya apa burung surad itu, ditampilkannya kena gambarnya, gambar burung surad. Nya tu jar Nabi kada boleh dibunuh lah. Mun jar Nabi tu kada boleh dibunuh, apalagi dimakan tu kada boleh ta. Kada boleh dibunuh berarti dimakan kada boleh jua. Kaya apa caranya pian mamakan nintu? Nah, itu. Dan ingatakan, dengan alasan misalnya untuk pengobatan, itu usahakan bilanya berurusan dengan binatang yang haram, jangan baubat dengan jenis yang haram. Jangan baubat dengan jenis yang haram. Cari dulu pengobatan itu yang pasti kehalalannya. Banyak haja nang halal. Jangan baubat dengan nang haram. Kalau ai misalnya artinya tadi Anu, ada orang memadahkan tatamba anu, nah, nang kaya orang gatalan tuh, orang gatalan. Gatalan itu ada nang memadahi ubat gatalan paling ampuh jar, daging buaya. Buaya tuh haram dimakan. Jangan baubat lawan daging buaya. Akhirnya sate buaya diulahnya sate. Alasan untuk pengobatan. Banyak lagi ubat gatalan itu nang halal, banyak haja. Banyak haja. Nang halal banyak haja. Jangan baubat lawan nang haram. Tuh ingatakan banar tuh. Apa aja nang haram jangan dijadiakan ubat. Ada orang baubat lawan tadung mura. Tadung mura tuh haram dimakan, tapi jarnya gasan baubat. Kada kawa. Kada kawa. Jangan, cari dulu nang lain pada tadung mura. Ada haja ubat tuh. Jangan badadahulu mencari ke nang haram, jangan. Nah, jadi ada binatang-binatang yang memang dihalalkan untuk kita, ada jua yang diharamkan. Dan kadang-kadang yang halal sekalipun kadang-kadang bisa berubah jadi haram. Contoh, contoh, kambing. Kambing nih halal kalo asalnya nih. Bisa jadi haram, satu, kambing cuntanan. Haram jadinya lah? Haram. Dua, kambing tuh asalnya halal, tapi matinya kada basumbalih. Haram lah? Haram. Misalnya diranjah mutur truk. Mati kambing. Sayangnya aja. Kada kawa sayangnya. Haram nintu dimakan. Nang ketiga, kambing itu halal. Disumbalih sudah. Dibarasihi sudah. Dimasaki pulang. Tapi timbul dokter bapandir. Jar dokter, pian bila makan kambing bisa langsung sakarat. Patwa dokter nih, patwa dokter. Pian bila makan kambing bisa sakarat dan nyawa pian kada tertolong lagi. Bolehlah makan kambing tak? Itu jar ulama, haram pian makan kambing. Kenapa? Mencelakakan diri sendiri. Mun kaya ini pang, jar dokter, anu, bulih ai makan kambing, tapi jangan banyak. Munnya pian tabanyak makan kambing, kaluku pina raum, pina hanyut. Nah, itu sampai batas makruh haja jar ulama. Makruh haja. Mun jar dokter kaya ini pang, mun kawa pian lah dihindari makan kambing. Dihindari ja, kada larangan keras tuh kada. Dihindari makan kambing. Nah, itu jar ulama, bulih-bulih haja. Makan-makan ha situ. Tapi mun sawat dokter tadi bapandir, pian lah jangan makan kambing. Bila pian makan kambing, ulun manimpu paling 3 hari mati pian. Nah, itu tuh haram jadinya pian makan kambing karena ada patwa dokter semacam itu. Jadi patwa dokter itu mempengaruhi jua lawan keadaan. Nah, halal tuh padahal binatangnya bisa berubah menjadi haram. Ya, itu sekedar tambahan daripada anu pembahasan kita di apa, di bab hak-hak binatang. Ada syuting lagi. Orang batakon, "Bolehlah guru ja makan siput?" Siput tuh haliling kah? Bahasa Indonesianya apa? Siput halus. Siput halus tuh apa sih bahasa Indonesianya? Hah? Haliling. Dodo haliling bahasa Indonesia. Haliling itu bahasa kita. Haliling. Nah, haliling itu kan halus-halus lah, nang di pahumaan rajin. Kita tangguki, angkat ja ka karing, matian tuh inya. Setumat ja. Nah, itu kiong lah. Kiong tuh rajin siput Japang. Bekicot lah, bekicot tuh siput Japang anunya bahasa Indonesianya. Ya, haliling lah dah, habis kisah dah haliling. Haliling tuh halal haja. Kenapa? Haliling itu inya setumat ja di darat mati ai. Jadi boleh aja kita mengucup-ngucup haliling. Siapa agangan batanak. Wah, nyaman tuh nang sambil keluar dagingnya tuh di cangkangnya. Wah, nyaman dimakan dihirup. Tangah hari pang makannya nang nyaman tuh. Mun bemamalaman bahirup nang haliling tuh kada tapi nyaman jua. Haliling halal aja. Nah, nang haram itu termasuk bekicot. Bekicot tuh ya anu siput Japang. Jadi kita nang siput Japang di banyu tahan, di anunya bisa benyelam jua. Ka darat naik tahan jua. Kalambuai makinnya ai. Kalambuai, kalambuai hirang kah, kalambuai kuning kah? Banyak di pahumaan kalambuai kuning. Kalambuai itu dikaring lawasnya. Kawa hidup tuh, jadi kada bulih makan kalambuai. Kalambuai itu bila inya mau behintalu ditunggul, jar urang tuha, hinggan situ tuh banyu kena aja. Nah, coba rumah pinggir sungai banyak hintalu kalambuai. Ingatakan ja di mana batas hintalu kalambuai, situ tuh banyu naik kena. Oh, isyarat alam leh. Kalambuai. Nah, kalambuai haram untuk dimakan. Ada jua binatang tuh bentuknya binatang nang halal tapi hasil kawin silang, nah bisa haram. Contohnya kambing kawin lawan anjing. Kambing kawin lawan anjing, entah abahnya kah mamanya kah anjing, nang penting dua laki bini ini anjing lawan kambing. Babayanya batianan, baranak kambing. Maka kambing itu hukumnya haram, termasuk hukum anjing jua karena datangnya di anjing. Babi kah mintu jua tak. Nah, sama itu tak nang kawin silangnya nih. Maka binatang itu termasuk hukum babi ngarannya. Nah, itu tambahan mengenai tentang binatang. Tarusakan sedikit gilah kitabnya nih. Nah, dengan pasal ini, yakni kasih sayang kepada binatang, maka berakhir pula risalah ini dengan harapan mendapat syafaat Rasulillah dengan mengamalkan akan segala hak kepada Allah dan hamba-hambanya. Itu harapan sidin. Riwayat dari Rabi'ah bin Ka'ab Al-Aslami, ketika ia satu malam bersama Rasulullah, ia membawakan air qadha hajat kepada Rasulullah. Sahabat Rabi'ah ini membawakan banyu gasan Nabi buang hajat. Lalu Rasulullah bertanya, "Apa kamu ada hajat?" Jawabnya Rabi'ah, "Inggih, ya Rasulullah. Hajat ulun adalah engkau beri syafaat ulun di hari kiamat." Maka bersabda Rasulullah, "Fa'a'inni ala nafsika bikasratis sujud." Fa'a'inni, maka tolongi olehmu akan aku. Ala nafsika, atas diri engkau, bikasratis sujud, dengan banyak sujud. Maksudnya banyak menggawi sembahyang sunat. Pahamannya dari hadis itu, jar Nabi, jangan maharap syafaatku haja, tapi ikam nang harus baamalan jua. Kaya itu tuh bahasa Nabi. Sahabat Rabi'ah ni kan tadi adalah hajat jar Nabi wan aku ikam. Berkat ikam manulungi aku ni nah, adalah hajat ikam. Ada, ulun handak dapat syafaat pian. Jawaban Nabi, jangan maharap syafaatku haja. Tulungi aku di hari kiamat kena dengan ikam banyak sujud. Maksudnya, jangan maharap semata-mata syafaat Nabi. Tolongi keuyuhan Rasulullah maurusi umat itu dengan amalan kita jua. Banyak manyunat, banyak sujud, itu manolong kena maringankan gawian Nabi di hari kiamat. Nabi itu banyak nang diurusi di hari kiamat. Maurusi orang nang dosa-dosa ganal, maurusi orang nang diponis pasti masuk neraka, timbul kada jadi masuk neraka. Itu gawian Nabi, ringankan, tolongi Nabi dengan bikasratis sujud. Makanya jar Nabi, "Fa'inni ala nafsika bikasratis sujud." Ringankan beban Rasulullah di hari kiamat, jangan hanya mengandalkan syafaat sidin, tapi kita basangu jua amalan mulai di dunia ini. Dan mudahan kita dan keluarga kita mati dalam husnul khatimah. Amin. Yakni tiada ada hutang kepada Allah yang bersifat kaya dan kasih sayang dan pemaaf, dan tiada ada hutang kepada makhluk yang bersangatan berhajat kepada pahala dan keampunan dosa di akhirat. Nah, kita baharap jar sidin matinya kita ni lawan Allah baik, wan makhluk Tuhan pun baik jua, kadada basangkalan waktu kita mati itu. Nah, itu harapan sidin. Wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tamat ini kitab Risalah Al-Huquq wal Amanat Bainal Haqqi wal Ibad. Kita doakan musannif atau pengarang yang mulia Tuan Guru Kiai Haji An-Nur Hidayatullah, mudah-mudahan sidin panjang umur, sehat walafiat, dikabul segala hajat beliau, Allah berikan keberkahan ilmu-ilmu beliau dan murid-murid serta orang yang mengambil manfaat dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Tamat data hari ini tanggal berapa? 22 Juni 2026, bertepatan dengan 7 Muharram. Hidupnya tadi hari Salasa lah. Malam Salasa hidup sehari Muharram, berarti malam ini 7 Muharram 1448 Hijriah. Insya Allah kitab selanjutnya akan kita umumkan pada pengajian berikutnya. Nah, itu, alhamdulillah, mudahan kita belajar ini dapat ilmu dan kawa maamalakan isinya. Tunggal dikitan bagamatan tah maamalakan. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan Allah memberikan kita sabarataan panjang umur, sehat walafiat, dikabul segala hajat. Allah berikan kita sabarataan banyak beduit, nang halal, nang beberkat, nang nyaman didapat, menjadi wasilah kita kawa bahaji, kawa baumroh, bolak-balik haji, bolak-balik umroh, beserta anak cucu kita dan keluarga kita. Allah jadikan kita sebagai orang nang beruntung, selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah.